Ubwa mbere nabanza gushimira Imana mushobora byose ko yaduhaye igihugu ciza kandi gitunze. Gusa twebwe Abarundi twari twarahumirije, ntitwamenya ivyo Imana yaduhaye. Burundi n'igihugu kirimwo amazi menshi, kirimwo imvura nyinshi, kirimwo ivu rimera, kirimwo ubutare. Nuvuga yuko Imana yaraduhaye umutahe ukwiye kugira ngo kibe igihugu gitunze cane. None rero, nk'uko twari twabimenyesheje, ubu turi mu nzira iroresha Uburundi ku gihugu giteye imbere. Nuvuga yuko tubanza twebwe nyene guhingura ivyo Imana yaduhaye, tukabanza gukoresha ibinyene Imana yaduhaye. None rero turashima ko yatwuguriye amaso, tukabona itunga twari dufise, kuko murazi yuko abanyamahanga, abakoroni, baraje barimba, barigira, ntibigira batwibira iryo banga. Ndetse harabayeho n'Abarundi bimba bakaduhisha ivyo bashoye, amahera agahera hanze, ntigera agaruka ku gihugu. None ubu rero Imana yatwuguriye amaso turabona, turayishimiye cane. Uno munsi ni ubugira kabiri ubutare bushotse ku mugaragaro. Gushoka ku mugaragaro nico cerekana ko ari itunga ry'Abarundi bose. Nuvuga Uburundi burashoye, Uburundi burashoye, naho aba ari ishirahamwe rinaka canke ari koperative naka yimvye, yimba kw'izina ry'Abarundi, igashora kw'izina ry'Abarundi. None rero no munsi ni vyiza cane kuko dushoye mbere ubutare bufise n'agaciro karushirije kuri burya twaheruka gushora, kuko harimwo coltan, harimwo cassitérite, harimwo wolframite. Ubwo butare rero tubushoye kugira ngo buramire Abarundi, kuko amahera azovamwo ni ya mahera y'agaciro amwe atuma tuja kugura ibintu hanze. Azoshika shike mw'ibanki nkuru y'igihugu, ko arico kigega c'igihugu, hanyuma Abarundi ivyo bagura tudafise ngaha baheze babigure. Mugabo ivyo dufise ngaha, nta kamaro ko kuja gusesagura ayo mahera ngo tuje kugura ivyo dufise ngaha. Nkaba ndiko ndabivuga, hari ibintu tuja kugura hanze kandi ngaha twari tuvyifitiye. Rero ku Barundi nuko bokanura. Ubu turabibonye, ubu dutanguye dukoresha intoki mu kwimba. Cyane cyane ndanezerejwe nuko ari bwa butare bumwe twavumbura mu Kirundo butari buzwi. Abenshi muribuka bavuze ngo ndi umunyakinyoma, ndabesha, ngo sivyo. None ubu baravyiboneye, ngaya amakamyo, ubwa mbere buratanguye gushoka. Ubwa mbere bari bavuze ngo turabesha, ariko ubu barabonye yuko ari vyo bishoboka. Abarundi rero bategere neza. No munsi dutanguye twimbisha intoke, mugabo tuzokwimbura amahera avamwo n'ayagura mu mashini, twimbisha mu mashini. Hanyuma ugira gatatu, murumvise yuko barahejeje kumenyesha ko bamaze no kugura amamashini amwe avangura coltan ikaja ukwayo, cassitérite ukwayo, kugira ngo dushore ubutare bw'inovu. Tuvuga tuti ngo ntibuvanze, n'ubw'inovu, kuko kare bagira ngo batuguriye cassitérite, ugasanga harimwo coltan, ugasanga harimwo izahabu. None urumva ubu turatanguye aho tugura amamashini yo gutandukanya kimwe kimwe cyose utwaco. Mu nyuma hazotegere tuvuge tuti: mbega burya coltan ikorwamwo iki? Tuca tugikorera ngaha nyene, dushore ico abandi bakora. Bimwe byose rero bigenda ku ntambwe yavyo, kuko narumvise yuko hari n'abavuga ngo uru n'uruhombo, ngo gushora. None tureke kurya ngo nukubera ngo tutarabitunganya neza? Hariho abavuze ngo ni uruhombo, ngo Burundi buriko burahomba ngo kubera ngushoye ngo ibintu bidahinguye. Je naciye mvuga nti: mbega burya ufise intete z'ibigori utagira urusyo, wari ukeneye kurya ifu? Mugabo none kutagira urusyo, uca ubura rya intete, hanyuma ugashorako n'intete nkeyi, ugaheza ukagura rwa rusyo gushika bigenda neza. Natwe rero ntitwishinge. Muga nibajije ko ari shetani bishaka kuvuga ngo tubihebe dusonze kuko twari dushonje. Mugabo ubu hariho ikigira gihinduke, Abarundi batanguye kwimbura wa murima wabo. Ikindi novuga, narabonye yuko umenga hariho abantu basimvye umutima, abo bari barigaruriye ubwo butare, bahora babwimba bagashora tutanazi nuko bashoye, amahera agahera hanze. Ubu rero nagira ndababwire yuko tugiye kugira amasezerano hagati. Y'amakoperative cyangwa amashyirahamwe yimba n'igihugu. Nivyo, hariho ibigoye kubera twasanze ntiturapima nk'ubu ngo tumenye tuti: mbega dufise ubutare bungana iki bw'ubu bwoko, bufise agaciro akahe, kugira tumenye amahera we wazanye, duce turengere tuzogabura? Kuko urumva, igihugu kizanye ubutare, nawe wazanye amahera, ntibirakunda. Ubu abaza bose tubona umenga nabazana umutwe gusa wo kwimba. Ico gihe rero dushaka guhinyanyura amasezerano ku buryo leta ariyo iri kwirimba muga ikoresheje abantu, kuko leta erega ni twebwe nyene, n'Abarundi n'abantu. Irashobora kwimba rero, tukarondera abahinga babishoboye, leta ikabakoresha, hanyuma ikabahemba mu mwimbu wabonetse. Nivyo tugiye gukora rero. Yaba koperative yari ifise uburambe muri ivyo bintu, izokora ifitaniye amasezerano na leta, muga leta nizo biri kwirimba ko n'umurima dusoroma. Hanyuma iyo koperative yazanye ubuhinga nayo birumvikana yuko izobihembwa. Hanyuma abakora nabo n'Abarundi bazobikora, bikora nabo nyene barahembwa kuko bariko barasoroma uwo murima w'Uburundi. Rero ni abari basanzwe bari muri ico gisata ntibase mu mutima, mugabo hariho abo twasanze baduhenda. Hariho abatwemereye ngo bazozana ubutare, n'uno munsi bataratwereka, ngira ngo bimba banyegetse. Abo rero, emwe, abo tuzovuga tuti: mwe ntaco mumaze, ntaco mwunguka. Hanyuma n'abahora bashora ubu butare rero baciye mu kinwabi, nabo nyene bamenye yuko ubu Abarundi bakanuye. Mbere nagira nsubire kwibutsa, narabivuze igihe nagirisha inama abimba ubutare bose: uwo tuzosanga afise ubutare butazwi na leta, baca bamenya ko tuzoca tubufata tubugire ubw'igihugu. Uwo tuzosanga n'Umurundi, mbere nagira mbwira Abarundi, ndabemerere yuko uwuzotora umuntu afise ubutare atabumenyesheje leta, yuko tuzoca dufata ko ari nkuko yagiye kubwimba, tumuhembe. Umurundi azobutora aho bwunyegeje hose, tuzomuhemba nk'uko ari nk'ubutare yagiye kwimba, tumugurire, nta kundi, kugira ngo dutuze iyo ngeso yo kunyegeza. Turasabye rero Abarundi bose bave hasi barondere umuntu wese iyo bariko barimba ubutare bidaciye mu mategeko, igihugu kitamuzi, kuko ni itunga ry'igihugu. Abandi n'abafise amatongo arimwo ubutare, nobibutsa yuko ubutare n'itunga ry'igihugu. Imana yaraduhaye ubwo butare, ibushira mu itongo ry'iwawe. Amatongo yose n'ay'igihugu. Burundi bugizwe n'amatongo yose y'igihugu. Ubutare si rwawe, itongo uraririma, muga ari itongo ni iry'Uburundi. Harya twese ni ntizo, kuko turisiga, turisigire n'abazovuka mu nyuma. Mugaba babimenya bafise amatongo, kubera tuje kuhimba udasubira kuharima, turaguha umuzibukiro kugira ngo uje kurondera ahandi urima mu gihe turiko turabukoresha. Mugabo iyo bahejeje kwimba ubutare, mu bisanzwe iryo tongo baca bari gusubiza bahejeje kubwimba. Mugabo umenye yuko ahantu uri hari ubutare si ubw'iwawe, wewe utwara aho urima hejuru. Ko hariho n'abandi nabonye babonye hari ubutare baca biruka kuhagura ngo habaye iwanje. Nabimenye yuko aho kwagura hejuru niwe, ubwo ubutare ni ubw'igihugu. Ntazavuge rero ngo nahaguze ngo ni iwanje. Ya ibirimwo igihugu nico kimenya ico kizokoresha ubwo butare. Rero nakanyamuneza ku Burundi, kandi nongera ntera intege Abarundi, ntihagiye abasubira kwidodomba. Ni twe twari twarahumirije, ubu biraboneka yuko mu Burundi hagira hace aho bukera, dukora imigambi ijanye n'iterambere, kuko tuzoba dufise amikoro Imana yaduhaye. Hariho ubutare rero abantu bazi kwiba kubera usanga buzimvye, bugize inzahabu zirimwo. Abarundi ndabasabe bakanure, ntihagire ubutare na bumwe busubira kugenda. Murazi yuko inzahabu twaratanguye turazijako, muga dusanga ni ikintu coroshe kwiba, kuko n'utwaye n'utugarame na 10 aba yivye, aba yivye. None rero dukanure twese, hagire usubira kutwiba ivyo bintu. Mu butare rero bw'inzahabu turiko turaraba, dufise ishirahamwe rimwe gusa ribikora neza, kuko ryoryo ni imashini. Ubutare bw'inzahabu buca buja mu gisandugu cugaye. Hageze kugurura rero, tukugurura inzego z'igihugu zirimwo n'uwo arimwo, tugaca tumenya umwimbu twarose. Kubera rero tutaratera imbere gushika ubu aho dushobora kuvuga tuti birakunda, ni kuri iyo sosiyete yitwa Sotebe iri Muyinga. Ariko turabona yuko n'inzahabu ni nyinshi, maze kubona nko mu makomine arenga 30 harimwo inzahabu muri iki gihugu, mugabo ntibaragira ubuhinga bw'insununu. Abo bimbisha intoki rero biroroshe kutubwira ko batarose na kimwe. Mbere ubu ngomba ngira isuzuma ry'amakoperative yose avuga ko yimba inzahabu, uwuzi ko ataco yazanye. Duce tumuhagarika, kuko nta kamaro ko kuguma twimbagura ahantu tuhonona atakivamwo. Tuzoheza tuhimbe igihe tuzoba twaramaze kuronka amamashini. Ariko babimenye, ubwoko bw'ubutare ubwo ari bwo bwose, erega ngaha dufise ubutare bw'ubwoko bwose. N'igitoro mubona tuvuga ngo turakenye, aha hariho ubutare bw'igitoro ngaha mu Burundi, nuko hataragera nyene ngo turonke amamashini tubwimbe. N'ahandi je ndazi yuko mu Burundi nta kintu na kimwe kitari, kuko ubutare mwarabonye aho duheruka gutembera, bamaze gutora ubutare burenga ubwoko 40 bamaze gutora. Uno munsi batawe kutwereka ibimenyetso ko diamant iriho, batweretse ibimenyetso za émeraude ziriho, ibimenyetso biratangwe biribonekeza. Rero aho muzobona ikintu cyose citwa ubutare, abenegihugu nibaze barabwerekana, bongere bashengeze abantu bose bashaka kuza baranyuruza ubwo butare, bushoke habona, tumenye amahera yavuyemwo ko aramira igihugu c'u Burundi. Murakoze. Murakoze cyane.